Minu nimi on Allar Veelma. Tänases õppetunnis me vaatame seda, kuidas lahendada tekstülesandeid ning meie õppetund jaguneb kaheks osaks. Kõigepealt vaatame, kuidas lahendada tekstülesannet. Siis lahendame ülesandeid, mis on seotud arvudega ning esimese õppetunni lõpuks vaatame ka kujunditega seotud ülesandeid, koostöö ja liikumisülesanded ning kõik võimalikud siis muud ülesanded on meie teises õppetunnis. Alustame sellega, et tuletame meelde, kuidas lahendada ühte tekstülesannet, mis tavaliselt tundub siis meie jaoks võib-olla kõikide ülesannete hulgas kõige keerulisemana. Alustame ikka ülesandega algusest, ehk siis loeme hoolikalt teksti algusest lõpuni läbi. Ja kui tarvis, teeme seda isegi kaks korda. Teeme enda jaoks väga täpselt selgeks, mida selles ülesandes otsitakse ja mis on täpselt ka antud. Otsitavad suurused me tavaliselt tähistame tähtedega. Olgu need tähed siis X, Y või U, V või siis mida iganes. Nüüd ülesande tekstis olevate seoste järgi koostame võrrandid ja võrrandites me siis kasutamegi neid tähti, mida me siis kolmandas punktis kasutusele võtsime, x, y ja nii edasi. Kui me võrrandi koostasime, siis on ka loogiline, et me selle võrrandi lahendame. Nüüd tekstülesannete puhul on väga tähtis see, et me kontrollime lahendust, õigemini siis vastust teksti järgi. Loomulikult pärast seda, kui vastus on käes, vaatame, kas see vastus ikka võib olla reaalne. Kas jalgratturi kiirus ikka tuleb 410 km tunnis. Ning lõpetuseks, kui meil on kõik esimesed 7 punkti tehtud, kirjutame siis lõppu täislausega vastuse sellele küsimusele, mis esitati. Et võib-olla küsitati kiirust, aga meie hoopis kirjutame näiteks tee pikkuse, siis see vastus loomulikult ei ole õige. Nii et näete, kõik need punktid tuleb meil järgemööda siis läbi käia. Ja kui vastus näiteks ei ole reaalne, siis tuleb ka vastusesse ära märkida. Ja alustamegi esimese ülesandega. Kahe järjestikuse täisarvu ruutude summa on 6613 ja leiame need arvud. Tähistame siis ühe arvu x-iga. Ja kuna jutt on järjestikustes arvudes, siis loomulikult teine on x liita 1 või x miinus 1. Oluline on see, et need arvud on järjestikused. Ja nüüd näete, ruutude summa. See tähendab seda, et esimese arvu ruut ja teise arvu ruut kokku liites annavad meile tulemuseks 6613. Loomulikult me peame kasutama nüüd siis siin summaruudu valemit. Nii et ka eksami töös kirjutame siis loomulikult, et lahendame võrrandi, et inimesed, kes teie tööd kontrollivad, saaksid aru, et mida te seal täpselt siis teete. Avame sulud. Loomulikult nüüd tuleb siis siin hakata sarnased liikmeid koondama. Näete, x-i ruutusid on kaks tükki, kaks x-i, 6613 toome paremalt vasakule ja kokku saame siis vasakule poole miinus 6612. Selle võrduse mõlemad pooled jagame kahega ja me peame lahendama võrrandi. X-i ruut plus x miinus 3306 võrdub nulliga. Sellel võrrandil on kindlasti lahendid olemas. Vaba liige negatiivne tähendab seda, et ruutjuur alla tuleb meil positiivne arv. Loomulikult me lahendame selle võrrandi taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. Ning me saame siis ruutvõrrandi lahenditeks 57, 58, 58 miinusega. Ja vaadake seda hoiatust, nüüd mõni teie hulgast võib sattuda eksamil
väga rõõmsasse meeleollu, näete, ma sain ruutvõrrandi lahendi kätte ja ta kirjutab ülesande vastuseks, et otsitavad arvud on 57 ja 58 siis miinusega, aga ei ole. Küsitakse, vaadake mida, küsitakse kahte järjestikust täisarvu. Ja kui me nüüd oma ülesande lahendus oleme niimoodi vormistanud, nagu praegu on näha, siis me võime kirjutada, et näete, esimene arv on 57, teine arv on ühe võrra suurem, 58. Ja see tähendab seda, et see otsitav arvu paar on siis 57 ja 58. Kui esimene arv on miinus 58, see on see meie ruutvõrrandi teine lahend, siis teksti järgi näete, teiseks arvuks on miinus 57 ehk ühe võrra suurem arv. Nii et me saame tulemuseks näete kaks arvu paari. Ja siia on täpselt sama asi kirja pandud, mida me siis eespool kirjutasime. Näete, kui üks arv on 57, siis teine on 58. Ja kui üks arv on miinus 58, siis teine arv on miinus 57. Nüüd tuleb teksti järgi kontrollida ka seda, kas nende arvude ruutude summa annab kokku 6613, ehk nii nagu ülesandesel öeldud. See kontroll loomulikult tuleb teha niiviisi, et arvutame siis ruutude summa ja vaatame, kas meil tuleb siis täpselt näete. Ning meil on ülesandes veel üks väga oluline termin, täisarv, aga meie arvud 57, 58, miinus 57, miinus 58 kuuluvad täisarvutulka, nii et selles mõttes on meil kõik korras praegu. Kui ma oleks saanud näiteks lahenditeks 12,5 ja 13,5, vaat sel juhul need lahendid meie jaoks ei sobi. Ja ongi meil vastus käes. Ja loomulikult me paneme siis korralikult kirja, et otsitavad arvud on 57 ja 58 või miinus 58 ja miinus 57. Nüüd tuleb juttu kolmest järjestikusest naturaalarvust. Kõigepealt tuletame meelde, mis sellised arve loetakse naturaalarvudeks. Siin on küll väike segadus, erinevate õpikute autorid loevad nulli naturaalarvuks ja mõned mitte. Mille poolest erineb eelmisest ülesandest? Selle poolest, et näete selles ülesandes, mida me asja lahendasime, oli juttu täisarvudest. Aga siin on jutt naturaalarvudest, see tähendab seda, et negatiivsed arvud meil mängu ei lähe. Ruutude summa, kolm järjestikust arvu. Näete, paneme kirja, et olgu esimene arv x. Teine arv on loomulikult siis ühe võrra suurem ja kolmas arv on veel rohkem siis suurem. Ja? Nii et peaks tulema siis x, x plus 1 ja x plus 2. Kuid see pole loomulikult mitte ainuke võimalus tähistamiseks. Ja see, mida me hetkel teeme, ei ole ka ausalt öeldes kõige kavalam. Kõige kavalam oleks tähistada x-iga keskmine arv, aga kui me juba nii tegime, siis pole mõtet, nagu öeldakse, poolel tee lobusid vahetada, nii et me jätkame. Ja kõik on loomulikult õige. Vaatame, missugune võrrand meil tekib siis nüüd. Näete, esimese arvu ruut. Teise arvuruut ja kolmand arvuruut. Nende ruutude summa oli meil ülesande tekstis juba öeldud, nii et seda saab siis eespoolt vaadata, kes soovib, on 434. Ja näete, ega see ülesanne nüüd väga palju keerulisem ei ole võrreldes eelmisega. Me peame lihtsalt siis tegema nii, et avame siin sulud. Meil on vaja nüüd siis sulgusid avada küll kaks korda. Nii et kasutame siis kaks korda summa ruudu valemit. Esimese liikme ruut kahekordne korrutis pluss viimase liikme ruut. Ja täpselt sama asi veel kord. Esimese liikme ruut
nende liikmete kahekordne korrutis. Ja viimase liikme ruut. Ning kokku on see kõik 434. Sarnasse liikmete koondamine tähendab meie jaoks nüüd seda, et loeme kokku mitu x-i ruutu. Meil on mitu x-i ja mis meil arvudest alles jääb. 2x ja 4x-i kokku liites annavad meile 6x-i. 1 ja 4 on 5. Ja kui me 434 toome paremalt poolt vasakule, märk muutub. Nii et siis tuleb 5 lahutada 434 ehk siis alles jääb miinus 429. Teeme selle võrrandi nüüd enda jaoks lihtsamaks. Vaadake, kõik arvud jaguvad kolmega. Ning me peame lahendama võrrandi x-i ruut liita 2x-i. Miinus. Nüüd 429 tuleb jagada siis kolmega 143. Ja ka selle võrrandi me lahendame siis taandatud ruutvõrrandi lahendi valemiga. X-i ees olevast arvust pool vastupidise märgiga, miinus 1 järelikult, plus miinus ruut juur. Miinus 1 võetakse ruutu, tulemuseks on plus 1. Seda me enam ruut juur alla ei kirjuta, et miinus 1 sulgudise ruudus. Nii palju me juba oskame. Vabaliikmel me lahutame, kuna vabaliige on negatiivne, järelikult ju liidame ruut juur all. 144 ruut juur on 12. Ja selle ruutvõrrandi lahendid on siis, näete, x1 on miinus 1 liita 12, ehk siis tuleb 11. Ja ruutvõrrandi teine lahend on miinus 1 miinus 12, ehk miinus 13. Ja märgime selle leitud lahend jällegi eriliselt ära. Vaadake, tuletan meelde ülesande teksti. Jutt oli meil naturaalarvudest. Aga miinus 13 naturaalarvu tulka ei kuulu. Järelikult selle lahendi kohta me ütleme, et see lahend ei sobi meie ülesande tingimustega. Nii et näete, otsitavad arvud on siis x, x plus 1 ja x plus 2. Ja kui x on meil 11, ehk esimene arv on 11, siis järelikult järgmine arv on ühe võrra suurem, ehk siis 12 ja kolmas arv 13. Nii et arvud on meil leitud ja me peame nüüd kontrollima, et kas nende arvude, näete, kolme järjestikuse naturaalarvu, nii on kolm järjestikus naturaalarvu, kõik selle mõttes klapib, kas nende ruutude summa nüüd on 434? See veel tuleb siis üle kontrollida ja ega seda teisiti nüüd kontrollida ei saa, kui tuleb teha lihtsalt arvutus, nii et eksamitöösse märgime ka siis, eks ole, et kontrollime lahendeid või siis leitud arve teksti järgi. Nii et näete, 11 ruut, 12 ruut ja 13 ruut. Loomulikult need ruudud te võite ka arvutiga leida, aga oleks kasulik peast teada siis väikest arvude ruute, nii et 121, 144, 169. Liidame need arvud kokku ja seda nüüd võib küll teha siis taskuarvutiga. Nii et keegi siin eksamitöös ka enam ei eelda, et peaks seda liitmist tegema tulbas, nii nagu viies klass teeb. Nii et eeldame seda, et teil see liitmise oskus on ikka olemas. Kontroll on meil õnnestunud, näete, tuli kokku tõepoolest siis 434
ja paneme siis kirja vastuse. Ja kuna meie käest küsitakse kolme järjestikust naturaalarvu, siis me kirjutame seekord niiviisi, et otsitavad arvud on. Ja selle sõnale kirjutamis veel ette täpsustused naturaalarvud. 11, 12 ja 13. Kuna need leitud lahendid on naturaalarvud ja ruutude summa klapib, siis on meie lahend õige. Järgmine ülesanne on natuke keerulisem. Jutt on murrust, murru lugejast ja murru nimetajast. Nüüd tuletame kõigepealt meelde, mis on murru lugeja ja mis on murru nimetaja. Nii et näete, selles murrus lugejaks on x ja nimetajaks siis x miinus 1. Ja vaadake, mida selle ülesandega siis nüüd siin teksti järgi selle murruga siis tehakse. Kõigepealt näete, murru nimetaja on ühe võrra väiksem, ehk siis lugeja ühe võrra suurem. Nüüd lugejale liidame kahe ja nimetajast lahutame kahe. Ning tulemuseks saame arvu 2. Me teeme loomulikult ära nüüd kõigepealt veel sellised lihtsustused. Siin näete, ühe miinus 1 ja miinus 2 on siis kokku miinus 3. Ja nüüd me ei tohi sinna järele siis kohe hakata kirjutama, näete, meil tekis alles murd. Ja eksami töös panete ka siis kirja, näete, et saame siis võrrandi. Nii et see murd on võrdne kahega. Et me peame siis lahendama ühe päris lihtsa murdvõrrandi, aga enne tuleb see murdvõrrand siis jah, näete, kätte saada, nii et natuke oli meil siin pusimis sellega. Loomulikult me saame siin kasutada võrde põhiomadust. Ja tekitame veidi vaba ruumi siia juurde, et oleks siis ruumi kuhu kirjutada. Ja lahendame selle võrrandi, mis me saime võrde põhiomadusega, mis ütleb seda, et sise- ja välisliikmete kord on siis võrdne. Eksami tões kirjutate ka loomulikult, et lahendame võrrandi. Aga mingisuguseid täpsustusi juurde enam ei pea kirjutama, et lahendan selle võrrandi võrde põhiomadusega. Seda ei ole tarvis, sest eksami komisjoni liikmed üldjuhul saavad aru, et te seda niimoodi teete. Nii et näete, vahepeal ei ole nagu eriti palju kommenteerida. 2 korda x miinus 3 on võrdne x plus 2-ga. Loomulikult me avame sulud. 2x miinus 6 on võrdne x plus 2-ga. Ja nii nagu linaarvõrrandi lahendamine käib x-ega, x-iga liikmed siis viime ühele poole, arvud teisele poole võrdusmärki. Ja näete, me saame väga lihtsalt nüüd seekord. 2x miinus x on võrdne x-iga. 2 ja 6 liidame kokku tulemused 8. X on 8. Mis see x meie jaoks nüüd on? Ega ometi see pole nüüd siis veel ülesande vastus või siis vaatame, mida me saame. Näete, x tähendab ju meie jaoks seda, et x on murru lugeja ja murru nimetaja on siis ühe võrra väiksem arv. Saame tulemuseks siis näete murru 8/7. Ja nüüd selle murru abil tuleb teha siis lahendikontroll, nagu ma juba ütlesin teile, tehaks alati teksti järgi. Ja selle murruga siis tehti niiviisi, et murru lugejale liidetakse siis 2 juurde, 8 liidame 2, saame 10 ja nimetajast lahutame 2, saame 5, saime murru 10/5. Kuna aga murru joon on sama, mis jagamise märk, siis loomulikult 10 jagame 5-ga ja tulemuseks saame
kahe. Kontrollime nüüd veel, vaatame teksti järgi täpselt. Murru lugeja on nimetajast ühe võrra suurem, 8/7. Klapib. Liitsime murru lugejale 2, tegime seda. Nimetajast võtsime 2 ära, ka seda tegime. Saime arvu 2, saime. Nii et näete, nüüd on jäänud üle veel panna siis kirja korralikult vastus ja esialgne murd on 8/7 ja sellega meie ülesande lahendus ongi siis jõudnud lõpule, nii et näete, võib-olla mõne jaoks on see murdudega seotud ülesanne päris tülikas, sel juhul ei ole midagi muud targemalt soovitada, vaadake rahulikult üle või siis küsige oma matemaatika õpetaja käest mõni sarnane ülesanne juurde, et te saate seda siis ise lahendada. Vaatleme nüüd siis kujunditega seotud ülesandeid. Need on päris huvitavad, aga me peame siis teadma siin kujundite omadusi ja siis teatavaid seoseid külgede vahel näiteks. Jutt on siis täisnurksest kolmnurgast. Üks kaartet on teisest. Näete, üks kaartet on X, üks kaartet on teisest 3 cm pikem. Üks kaartet on X, teine on X plus 3, nii et mul on jäänud praegu kirjutamata, et olgu üks kaartet X ja teine X plus 3. Selle te kirjutate siis loomulikult ise siin eksamitöösse. Küsimus, kuidas leitakse täisnurkse kolmnurga pindala? Ehk siis küsiks veel üldisemalt, et kuidas üldse leitakse kolmnurga pindala? Ja ärge öelge, et kolmnurga pindala on A korda H jagatud kahega. Ei ole. Kolmnurga pindala on aluse ja kõrguse pool korrutist, ehk alus korda kõrgus jagatud kahega. Ei ole meil selles ülesandes mitte kuskil A-d ega H-d. Alus korda kõrgus jagatud kahega. Täisnurksel kolmnurgal võtame kõrguseks ühe kaarteti, aluseks teise kaarteti. Ja näete, saime pindala kirja panna. X korda X plus 3 jagatud kahega on 44. Korrutame võrdluse mõlemad pooled kahega ja saame võrrandi. Tekib ruutvõrrand ja see ruutvõrrand loomulikult tuleb meil ära lahendada. Nii et kui te nüüd olete tähele pannud, siis väga paljude erinevate ülesanne liikide juures mingil hetkel me kasutame siis ruutvõrrandit. Nii et kellel ruutvõrrandi lahendamine veel päris selge ei ole, siis otsige vastav õppe video üles ja vaadake sealt, kuidas need asju tehakse. Nii et selle ruutvõrrandi lahendid on siis miinus 1,5 plus miinus ja ruutjuur alla jääb meil 90,25. Ja kui me selle sarvust ruutjuure võtame, saame 9,5. Lahendid. Liidame. Saame x1 8 ja x2 on siis miinus 11. Aga x tähendab meil ju tegelikult täisnurkse kolmnurga kaartetid ja sellist nüüd jama pole nüüd küll keegi näinud, et see kaartet negatiivne võiks olla kaarteti pikkus siis. Nii et loomulikult paneme siis kirja, et ei sobi ülesande tingimustega. Ja ainuke kaarteti pikkus, mida me siis üldse vaadata saame, on siis 8. Ja kui meil oleks tulnud selles ülesandes mõlemad ruutvõrrandi lahendid negatiivsed loomulikult, siis oleks vastuseks see, et sellist kolmnurka polegi olemas. Nii et näete, üks kaartet on 8 cm, teine on 3 cm pikem, järelikult 11 cm. Nii et kaartetite pikkuste vahe on 3 cm, see meil klapib. 8 korda 11 on 88, jagame kahega, on 44, nii et pindala on meil siis 44 ruutsentimeetrit. Ka see meil klapib.
Ja oleme selle ülesande edukalt lahendanud, nii et paneme siis kirja vastuse. Katetid on 8 sentimeetrit ja 11 sentimeetrit. Ülesande lahendus on lõppenud.